Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Не взаг нӕ хӕзна. Абон Ирыстоны нысан цӕуы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Инвестпрограммӕ реализаци кӕныны фарстытӕ. Президенты сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд радон ӕмбырд. Уӕрӕсейы Федерациимӕ кӕрӕдзийы дипломтӕ нымайыны фӕдыл ӕхсӕнведомствӕйон бадзырд ӕрцыд ратификацигонд. Цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд ахуырады министры пресс-конференцийы. Ивгъуыд азы Инвестпрограммӕйы фӕлгӕты арӕзт ӕрцыд 70 объекты онг, банысан ӕрцыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы къухдариуӕгадӕй радон ӕмбырды. Ныхас ма цыд ацы ӕмӕ фидӕн азты цы объекттӕ арӕзт ӕрцӕудзысты, уыдон фӕдыл дӕр. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Президент Бибылты Анатолий сӕргълӕудӕй ауагъдӕуыд ӕмбырд Инвестпрограммӕмӕ сыххӕст кӕныны хъуыддаджы бӕрндзинад чи хӕссы, уыцы министртӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы цымыдис кодта, 2017 азы Инвестпрограммӕмӕ гӕсгӕ цы объекттӕ арӕзт ӕрцыдысты, уыдонӕй паддзахадон исадмӕ цалӕй райстой, уый. Арӕзтады министры хӕдивӕг Гуыцмӕзты Илья дзуапп радта, зӕгъгӕ ма ис цалдӕр ахӕм объекты, кӕцытӕн саразын хъӕуы дефектон акттӕ ӕмӕ уый фӕстӕ ратдзысты эксплуатацимӕ. Президент уый фӕдыл равдыста йӕ ӕнӕразыдзинад. Сколько объектов передано госимуществу? Мы же их уже все сделали. Сколько объектов из 70 передано госимуществу? У меня сейчас этой информации нет. Но она у меня готова, просто я к совещанию эту информацию не готовил. Вот если бы вы занимались этими объектами, то бы у вас была информация, и вас бы интересовало, вот у меня 70 объектов, из них я уже госимуществу передал 10 или там 25 объектов. Ӕдӕппӕт Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыд 70 объекты бӕрц. Цӕмӕй лӕмбынӕгдӕр ӕркастӕуа ацы фарстмӕ, уый тыххӕй президент хицауады сӕрдарӕн бахӕс кодта уый фӕдыл сӕрмагонд ӕмбырд ауадзын. Уый фӕстӕ ныхас цыд ацы ӕмӕ фидӕн азы цы объекттӕ арӕзт ӕрцӕудзысты, уыдоны тыххӕй. Уыдонӕй ӕхсӕзӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд экспертизӕтӕ. Дзырдтой ма арӕзтадон куыстытӕ цы уынгты цӕуынц ӕмӕ дзы абоны онг цы арӕзт ӕрцыд, уыдӕттыл. Дарддӕр ӕмбырд уагъд ӕрцыд ӕнӕ прессӕйы хайадистӕй. Битеты Ирина, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Фембӕлдтытӕ кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕныны нысанӕн нӕ республикӕмӕ кусӕгон балц ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Генералон прокуратурӕйы делегаци. Уазджытӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы кусджыты хайадистӕй уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Уыдон цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ ӕрмӕг. Паддзахадон органтӕ цы барадон акттӕ саразынц, уыдон фӕдыл закъон ӕмӕ закъондзинад куыд хъахъхъӕд цӕуы, уымӕ прокуророн цӕстдард сорганизаци кӕнын. Ахӕм уыд, республикӕйы Генералон прокуратурӕйы цы тымбыл фынг уагъд ӕрцыд, уый темӕ. Йӕ хайадисджытӕ уыдысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Генералон прокуратурӕты кусджытӕ. Ныр цасдӕр рӕстӕг иумиаг куыст цӕуы дыууӕ ведомствӕты хсӕн ӕмгуысткӕнынады программӕйы фӕлгӕтты. Уыцы программӕмӕ хаст ӕрцыдысты кусӕгон фембӕлдтытӕ кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинадыл сахуыр кӕныны нысанӕн. Совместно будем, наверное, обсуждать какие-то проблемные вопросы, какие они такие же проблемные, как и на территории Российской Федерации при применении тех или иных норм права, и они еще более проблематичны, скажем так, на территории Республики Южная Осетия в связи с тем, что мы применяем российское законодательство и одновременно мы применяем и законодательство Республики Южная Осетия. Делегацийы къухдариуӕггӕнӕг Уӕрӕсейы Федерацийы Генералон прокуратурӕйы ӕмбӕстӕгты бартӕ ӕмӕ сӕрибардзинад хъахъхъӕныны фӕдыл барадон актты закъондзинад ӕмӕ цӕстдарды хайады сӕйраг прокурор Евгений Николаев стыр аргъ скодта бафысгӕ программӕйӕн. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы куыст фӕахъаз уыдзӕн дыууӕ ведомствӕты хсӕн ӕмгуыст кӕнынӕн. Данная программа имеет огромное значение в практической нашей надзорной деятельности. Нам очень интересно не только рассказать в пределах своих выступлений о работе Генеральной прокуратуры Российской Федерации, очень интересно и полезно услышать мнение сотрудников Генеральной прокуратуры Республики Осетия. а также приглашенных представителей государственных органов Республики Южная Осетия. Уӕрӕсейы Федерацийы Генералон прокуратурӕйы минӕвӕрттӕ ӕмӕ сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд докладтӕ паддзахадон органтӕ, закъӕттӕ ӕмӕ закъонадон акттӕ ӕххӕст кӕныны къабазы прокуророн цӕстдард сорганизаци кӕныны фӕдыл. Алы доклады фӕдыл дӕр ӕрдзырдтой хицӕнӕй ӕмӕ тымбыл фынджы хайадисджытӕй алкӕмӕн дӕр фадат уыд йӕ хъуыдытӕ зӕгъынӕн. Тедеты Роза, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕнмӕ хӕстӕг гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фӕдыл механизмты фӕлгӕтты радон фембӕлд. Ӕмбырды хайадисджытӕ ӕркастысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕнмӕ хӕстӕг территориты уавӕрмӕ ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕй Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны режим фехалыны цаутӕм. Фӕстаг фембӕлдӕй нырмӕ регистраци ӕрцыд цалдӕр цауы. Урӕд чи ӕрцӕуы, уыдон ӕмбӕлон процедурӕтӕ рацӕуыны фӕстӕ ӕрвыст ӕрцӕуынц фӕстӕмӕ. Боны фӕткмӕ ма хаст ӕрцыд къорд ахсджиаг фарсты. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ радон информацион рауагъдты. Абон Ирыстоны нысан цӕуы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Ацы бӕрӕгбоны тӕгтӕ ӕнгом баст сты ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы номимӕ. Мадӕлон ӕвзаджы кад фӕбӕрзонддӕр кӕнын, хуыздӕр ӕй базонын ӕмӕ йӕ сахуыр кӕныны нысанӕн фӕстаг азты уӕрӕх нысан кӕнӕм ацы кадджын бӕрӕгбон. Ацы бон уагъд ӕрцӕуынц алыгъуызон литературон мадзӕлттӕ, фембӕлдтытӕ ирон ӕвзаджы къабазы чи кусы, уыдонимӕ, нӕ фысджытӕ ӕмӕ ӕвзагиртасджытимӕ. Не взаг бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ йӕ хуыздӕр сахуыр кӕнынӕн ахъаз кӕны сӕрмагонд программӕтӕ райсыны хъуыддаг дӕр. Мадӕлон ӕвзаджы боны цытӕн не мбӕстӕгтӕн раарфӕ кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Зӕрдӕбынӕй уын арфӕ кӕнын ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны цытӕн. Нӕ фыдӕлтӕ нын цы хӕзнатӕ ныууагътой, уыдонӕн сӕ иуыл егъаудӕр у не взаг. Махӕн абоны ӕмӕ сомбоны фӕлтӕртӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй йыл дзурӕм ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕнӕм. Уый тыххӕй та алы ирон хӕдзарӕй дӕр хъуамӕ хъуса мадӕлон ӕвзагыл ныхас, алы ныййарӕг дӕр йӕ хъӕбулимӕ дзура иронау, кад ын кӕна алчидӕр. Ӕрмӕстдӕр афтӕмӕй бахъахъхъӕндзыстӕм не взаг. Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕлахиз уӕд нӕ ирон ӕвзаг! Цӕрӕд ӕнустӕм ӕмӕ хъуысӕд Ирыстоны алы къуымтӕй дӕр, дзырдӕуы президенты арфӕйы. Ирон ӕвзаджы боны кадӕн ма не мбӕстӕгтӕн раарфӕ кодта нӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрик дӕр. Наци цӕры уӕдмӕ, цалынмӕ дзурынц ӕвзагыл. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны нӕ республикӕйы цы мадзӕлттӕ уагъд цӕудзӕнис, уый фӕдыл ӕрдзырдта ахуырады министр Гасситы Натали. Пресс-конференцийы рӕстӕджы уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд рӕзгӕ фӕлтӕры ахуырхъомыладон, стӕй нӕ рауагъдонтӕн уӕлдӕр ахуырад райсыны фарстытӕм. Министр ма дзуаппытӕ лӕвӕрдта журналистты цымыдисгӕнӕг фарстытӕн дӕр. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Наталийы пресс-конференци. Журналисттимӕ фембӕлд райдыдта 15 майы ирон ӕвзаджы боны цы мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты, уый фӕдыл фарстӕй. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, алы скъолайы дӕр бӕрӕгбоны цытӕн уагъд ӕрцӕудзысты тематикон уроктӕ. Мадзӕлттӕ цӕудзӕн алы скъолайы дӕр. В каждом классе, можно сказать, в каждой школе проводятся определенные мероприятия. Что касается мероприятий конкретно республиканского значения Министерства образования и науки. Завтра, 15 числа, мы планируем большой круглый стол. Обсуждение вопросов преподавания осетинского языка в дошкольных образовательных учреждениях. Ныридӕгӕн ратификацигонд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерациимӕ кӕрӕдзи дипломтӕ нымайыны фӕдыл ӕхсӕнведомствӕйон бадзырд. Уӕрӕсейы нымад цӕудзысты Хуссар Ирыстоны ахуырадон уагдӕтты цы дипломтӕ лӕвӕрд ӕрцыд, уыдон. Афтӕ нӕ республикӕйы дӕр нымад цӕудзысты уӕрӕсейаг дипломтӕ. Документ йӕ тыхы бацыд ацы аз 4 майы. Нӕ республикӕйы фӕсивӕдӕн ацы бадзырдӕй цы пайда ис, уый фӕдыл радзырдта Гасситы Натали. До этого момента у нас, у наших студентов, абитуриентов возникали проблемы с ратификацией документа, с легализацией, то после принятия соглашения, после того, как оно вошло в силу, данной проблемы не должно быть. Поэтому это, конечно, безусловно облегчает процесс обучения наших выпускников в вузах Российской Федерации. Соглашение распространяется абсолютно на все документы. которые были получены на территории Республики Южная Осетия и до принятия, до подписания соглашения и, соответственно. Зонадон нӕмттыл дзургӕйӕ Гасситы Натали банысан кодта, зӕгъгӕ, ууыл нырма хъӕуы бакусын ӕмӕ ацы фарст скъуыддзаг цӕудзӕн радон этаптӕм гӕсгӕ. Уый сӕххӕст кӕныныл кусдзысты нӕ университет ӕмӕ зонад-иртасӕн институт. Мы ждем, конечно, следующего этапа. Будет представлен в парламент нашей республики документ. И с вторым этапом у нас уже готово положение о присвоении ученых званий и должностей. Ну, поэтому будет второй этап. Я думаю, что это будет в этом месяце. И потом это все уже, то есть мы подводим нормативно-правовую базу. Конечно, есть потребность, востребованные уже, наверное, диссертационные советы в нашей республике. Если мы там говорим об аттестационной комиссии, вопрос решается. Следующий этап, я думаю, университет будет активно обсуждать диссертационные советы. И вопрос Академии наук, на мой взгляд, он тоже достаточно актуален. Возможно, по каким-то определенным направлениям. Вы знаете, что Академия наук уже 20 лет существует в Абхазии. Фӕстаг дзӕнгӕрӕджы размӕ дзырд цыд нӕ рауагъдонтӕн уӕлдӕр ахуырад райсыны фарсты фӕдыл дӕр. Республикӕйӕн ӕддейӕ уӕлдӕр ахуырад райсын у фидӕны ӕнтыст ӕмӕ карьерон размӕцыды перспективӕ. Афтӕ нымайынц ныййарджытӕй бирӕтӕ, фӕлӕ ацы хъуыддагӕн ис ӕндӕр фарст дӕр. Ахуырмӕ кӕй ӕрвыстой ӕмӕ фӕстӕмӕ чи рыздӕхт, уыдон статистикон бӕлвырдгӕнӕнтӕм ӕркӕсгӕ, фенӕн ис, 2001 азӕй 2017 азмӕ лимиттӕм гӕсгӕ ахуырмӕ кӕй ӕрвыстой 935 адӕймаджы. 2013 азӕй 2018 азмӕ та уыдон нымӕц уыд 183 студенты. Ахуырады министрад фыстӕджыты арвыста нӕ рауагъдонтӕй Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты кӕм ахуыр кӕнынц, уырдӕм, цӕмӕй райсой бӕлвырд информаци, фӕстӕмӕ нӕ республикӕмӕ цахӕм специалисттӕ ӕрыздӕхдзӕнис, уый фӕдыл. А как они учились, а как они себя показали? Но главное, как родитель, вы мне отправьте ребенка, а дальше уже 4 вуза нам ответили, мы официальные письма послали. И только напротив фамилии двоих наших студентов, выходцев из Южной Осетии, написано «Есть задолженность». У остальных написано «Задолженностей нет». Если в прошлом году было 69 мест, в этом году мы получили 18 мест. Всего лишь по линии Россотрудничества. Пресс-конференцийы рӕстӕджы нӕ республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕ министрмӕ лӕвӕрдтой алыхуызон фарстытӕ, кӕцытӕм фӕстаг рӕстӕджы ӕхсӕнад здахы стыр хъусдард. Зӕгъӕм, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ райхъуысынц алыхуызон дам-думтӕ рӕзинаг фӕлтӕры царды тыххӕй, ахуыргӕнинӕгты царды фӕдыл. Нырыккон дунейы технологион прогрессы рӕстӕджы зын у иу кӕнӕ иннӕйы азым кӕнын. Алы адӕймаг дӕр ахуыргӕнинаг уа ӕви хистӕр адӕймаг, уӕддӕр хӕсджын у йӕхи гъдаумӕ лӕмбынӕг хъусдарын. Алы адӕймаджы ӕмбарындзинад бӕлвырд кӕны уымӕй, ӕмӕ махӕй алчидӕр хӕсджын кӕй у йӕ архайд йӕхи моралон кодексы бындурыл, йӕхи кад ӕмӕ намысмӕ гӕсгӕ аразын. Не кто-то конкретно виноват, а каждый из нас, каждый член общества виноват. И это, наверное, правильная будет позиция. Учителя, они чувствуют себя очень, то есть когда на них налетают, там, вплоть до программы духовно-нравственного воспитания. Вот она есть, а такое случилось. Я и там напомнила, еще раз напоминаю, если говорить о конкретной программе, чисто логически, хронологически, то она вошла в действие в сентябре 2017 года, а этот случай был полутора- или двухлетней давности. Если говорить о программе, смешно мне это напоминать, но иногда идут программа, и вот такой случай. То есть конкретной программе, причем здесь программа. Мы занимаемся воспитанием каждый день, каждый час и каждую минуту. Поэтому принята программа, не принята, это наша работа. И это, конечно, и это наша боль. Это наш, и во все времена бывало, может быть, не такой случай, но идентичность то, что причиняет, допустим, боль тем же педагогам. Сейчас налетать на педагогов, мне кажется, несправедливо. А где, почему мы себя снимаем, или не себя, институт семьи, то, что часто бывает провален в каких-то отдельных, вот какие-то догмы, какие-то критерии, но что, каким определенным требованиям провален, это факт. Республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ пресс-конференцийы бирӕ фарстытӕ лӕвӕрдтой ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Наталимӕ, ӕмӕ сын уый дӕр лӕвӕрдта бӕстон дзуаппытӕ. Уый фӕдыл ын бӕстондӕрӕй радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры рауагъдты. Плиты Георгий, Цоциты Марианна, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Не взаг нӕ удварн. Абон Ирыстоны адӕм нысан кӕнынц мадӕлон ӕвзаджы бон ӕмӕ йӕ алчидӕр хорз ӕмбары, ӕнӕ ӕвзагӕй нацийӕн уӕвӕн кӕй нӕй. Уый нысанӕн нӕм ӕххӕст цӕуынц сӕрмагонд паддзахадон программӕтӕ йӕ бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ райрӕзты тыххӕй ӕрвылаз дӕр уагъд фӕцӕуынц алыгъуызон мадзӕлттӕ. Ахӕм мадзӕлттӕм абон хуынд ӕрцыдысты нӕ исӕн къордтӕ дӕр. 20 ӕртыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ 15 майы ирон адӕм нысан кӕнынц иууыл ахсджиагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу – Ирон ӕвзаджы бон. Йӕ истори, йӕ хъысмӕт ӕмӕ абон цы уавӕрыл и, уый фӕдыл ӕрдзырдтой Республикӕ Хуссар Ирыстоны Анахарсисы номыл национ библиотекӕйы, цы мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд, уым. Ирон ӕвзаг нӕ фарны сӕр, нӕ хӕзнадон. Ацы мадзалы хайадисджытӕ уыдысты библиотекӕйы кусджытӕ, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ, культурӕйы министрады кусджытӕ, дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Мадзал райдыдта ирон ӕвзагӕн йӕ истори ӕмӕ йын цы стыр нысаниуӕг ис, уый тыххӕй цы чысыл докладтӕ бацӕттӕ кодтой, уыдонӕй. Ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон алы ирон адӕймагӕн дӕр у ӕрвылбонон. Махӕй алчидӕр кӕддӕриддӕр хъуамӕ тырна нӕ ирон ӕвзагыл йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ дзурынмӕ. Уӕд зондзыстӕм не взаг, уӕд нӕ бон уыдзӕн не взаджы бӕрзонд сисын ӕмӕ йын ӕгъдау кӕнын. Уый фӕстӕ ныхасы бар лӕвӕрд ӕрцыд профессор Битарты Зояйӕн. Йӕ раныхасы банысан кодта, мах иууылдӕр хӕсджын кӕй стӕм, цӕмӕй ӕрвылбон дӕр дзурӕм нӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ӕрмӕст ахӕм мадзӕлтты нӕ, фӕлӕ фыццаджыдӕр ирон ӕвзагмӕ уарзондзинад хъуамӕ цӕуа хӕдзарӕй. Хъӕуы нӕ кусын. Аив ныхас иттӕг хорз у. Лӕгъз ныхас иттӕг хорз у. Зӕрдӕ бацагайы, мӕнӕ чызджытӕ дзурынц ӕмӕ рӕсугъд фӕдзырдтой, аив фӕдзырдтой тынг. Фӕлӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй ирон ӕвзагыл дзурой ирон адӕм. Битарты Зоя библиотекӕйӕн балӕвар кодта ирон ӕвзаджы ӕмбырдгӕнӕн этимологон дзырдуат ӕмӕ ирон литературӕйы чингуытӕ. Ирон ӕвзаджы дӕснытӕ Хъазиты Мелитон, Дзабиты Зарбег ӕмӕ Плиты Серго сӕ раныхӕсты банысан кодтой, мах ирон ӕвзаг кӕй хъуамӕ хъахъхъӕнӕм цӕстӕгагуыйау ӕрмӕст Ирыстоны зӕххыл нӕ, фӕлӕ ма республикӕйӕн ӕддӕмӕ куы ацӕуӕм, уӕддӕр. Ӕмӕ фӕндон бахастӕуыд, цӕмӕй ӕрвылаз дӕр скъолаты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ цӕттӕ кӕной фӕйнӕ абитуриенты ирон филологийы факультетмӕ. Зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт стыр дисимӕ радзырдта, ӕрӕджы уый кӕй уыд Абхазы зонадон конференцийы ӕмӕ хайадисджытӕ се ппӕт дӕр сӕ докладтӕ кӕй бакастысты сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Стӕй фӕндон бахаста, цӕмӕй мах дӕр бафӕзмынӕм ацы хорз хъуыддаг ӕмӕ нӕ зонадон конференцитӕ, стӕй хицауады рабадттӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ куы уадзиккам ирон ӕвзагыл. Дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ стыр кадимӕ бакастысты ирон ӕвзагыл нӕ поэттӕ цы ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыстой, уыдон. Куыннӕ ис дунейыл ӕвзӕгтӕ та бирӕ, къуымых дӕр дзы се хсӕн иу иннӕмӕй нӕу. Мӕ мадӕлон ӕвзаг, хӕрын дын стыр ард, се ппӕты риумӕ нӕ баивин дӕу. Куыд зонӕм, афтӕмӕй 15 май нысан цӕуы ирон ӕвзаджы бонӕй. Ацы бон иууылдӕр фӕдзурынц мадӕлон ӕвзагӕн цы егъау нысаниуӕг ис, ууыл. Фӕлӕ мах алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй не взагыл дзурӕм ӕрвылбон ӕмӕ йӕ рӕсугъд ӕмӕ сыгъдӕгӕй дӕттӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Абон ирон ӕвзаджы бон кадимӕ банысан кодтой нӕ республикӕйы алы къуымты дӕр. Уыдонимӕ Цхинвалы скъола-интернаты ахуырдзаутӕ дӕр. Уымӕн йӕ архайджытӕ систы ацы ахуырадон уагдоны иууыл чысылтӕ дӕр, фыццагкъласонтӕ ӕмӕ ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад мадӕлон ӕвзагӕй. Сӕ ахуыргӕнӕг Гаглойты Залиханимӕ уыдонӕн афӕдзы дӕргъы бирӕ бантыст. Сӕ хъомылгӕнӕг бацархайдта, цӕмӕй сывӕллӕттӕ аив дзурой мадӕлон ӕвзагыл, сӕ бон уа сӕ хъуыдытӕ иронау нывӕндын. Ирон аив дзырд, национ кафт ӕмӕ зард зӕлдысты скъолайы къуымты. Уарз дӕ бӕстӕ, ныхас кӕн дӕ раттӕг адӕмы взагыл, ӕмӕ уӕд уыдзынӕ ӕцӕг гоймаг ӕмӕ ӕмбӕстаг. Мадӕлон ӕвзаг та адӕймаг хъуамӕ бауарза ӕмӕ йыл фӕцалх уа сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Сӕфтмӕ фӕцӕуӕм, не взаг бахъахъхъӕнӕм ӕмӕ бавӕрӕм. Стыр хӕсау, нӕ кӕстӕртӕ раст фӕндагыл лӕууой. Фыццагкъласонтӕ ныфс бавӕрдтой, куыд дарддӕр дӕр ахуыр кӕндзысты мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ йыл дзурдзысты ӕрвылбон дӕр. Зӕрдыл ирон ӕвзаг ма чидӕр дзурӕд иронӕй. Ирон ӕвзагыл уарзын дзурӕм ӕмӕ алчидӕр иронау ахуыр кӕнӕд. Ӕз дӕн ирон, мӕ ме взаг уарзын, мӕ йӕ алчидӕр уарзы. Адӕм сӕ ӕвзаджы адӕм сты, ӕмӕ уый та хъӕуы уарзын, ахуыр ӕй кӕнын, хъахъхъӕнын ӕмӕ йын ӕмбӕлон аргъ кӕнын. Ацы хъуыддаг алчидӕр хъуамӕ дара йӕ зӕрдыл ӕмӕ йӕ бауарзын кӕнӕм нӕ кӕстӕртӕн дӕр. Четкъоты Регина, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Мингай адӕймӕгтӕн нырӕй фӕстӕмӕ сӕ фӕндаг Хъырыммӕ фӕцыбырдӕр уыдзӕнис. Керчы донбакӕлӕны сӕртыл цы хид арӕзт ӕрцыд, уый у иууыл даргъдӕр, куыд Уӕрӕсейы, афтӕ Европӕйы дӕр. Абон уыд уымӕн йӕ автомобилон хай бакӕныны официалон церемони. Хайад дзы райста Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин дӕр. 11 километры дӕрддзӕгӕн цы хид у, уый арӕзтадыл куыстой Уӕрӕсейы хуыздӕр аразджытӕ ӕмӕ йӕ эксплуатацимӕ радтой ӕмгъуыдӕй раздӕр. Йӕ тыхыл ӕнӕауӕрдгӕ кусы ӕхсӕвӕй-бонӕй, зӕгъӕн ис, не мбӕстаг куыстуарзаг адӕймаг Джиоты Иналӕй. Кӕд уымӕн горӕты хъӕздыг тыллӕг ӕркӕнынӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ нӕй, уӕддӕр ссардта фадат ӕмӕ ӕрвылаз дӕр ӕрзайын кӕны хӕрзгъӕд халсӕрттӕ. Йӕ куысты ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕй барухс нӕ уацхӕссӕг Цуциты Фатимӕйы зӕрдӕ дӕр. Адӕймаг зӕххы куыст куы уарза, куы йӕм рӕхса, уӕд цыфӕнды цардивӕнты дӕр куы бахауа, уӕддӕр зындзинӕдтыл фӕтых уыдзӕн. Ацы ныхӕстӕ комкоммӕ дӕр хауынц не мбӕстаг фӕллойгӕнӕг адӕймаг Джиоты Иналмӕ. Уый у Знауыры районы Уелитӕй рацӕугӕ, фӕлӕ ныр бирӕ азты цӕры ӕмӕ фӕллой кӕны Цхинвалы. Куыд фӕзӕгъынц, куыстуарзаг адӕймаг хохы цъуппыл дӕр тыллӕг ӕрзайын кӕндзӕнис. Афтӕ рауад йӕ хъысмӕт Джиоты Иналӕн дӕр. Ӕмӕ йын кӕд горӕты къуындӕг уавӕрты йӕ къух нӕ арӕзтой, уӕддӕр фыдӕбӕттӕ кодта ӕмӕ-иу чысыл мигӕнӕнты ныссагъта алыхуызон халсӕрттӕ. Фӕстагмӕ куы федта ахӕм уавӕрты дӕр ис тыллӕг ӕркӕнын, уӕд ӕрымысыд агъуысты дыккаг уӕладзыджы стырдӕр мигӕнӕнты алыхуызон халсӕрттӕ ныссадзын. Ныр ӕм фенӕн ис алыхуызон цъӕхыгтӕ ӕмӕ гӕрыстӕмӕй алтъами бӕлас дӕр. Нӕ мын уыди, нал мын уыди бынӕй зӕхмӕ зыдтон ӕз зайджен, ведра-иу чи рзади, ахӕм мигӕнӕн не рзайджен. Мӕ хорз зайы хахуы дӕр, зелен дӕр, пъаминдор, чъитъри. Короче, картоф йеддӕмӕ, картофы бынат мӕм джи нӕй. Йеддӕмӕ джалшы дӕр зайы, компосты дӕр мын джи зайы. Бӕлӕстӕ алыгъуызон сӕнӕфсир дӕр мӕм ис. Омский пъӕлицӕ дӕр джи, Ломиау хонынц, тӕнӕг сӕн, ахӕм иу цалдӕргъуызон сӕнӕфсир. Мӕнӕ мын джысымтӕ дӕр и второй этажы. Атъамитӕ дӕр мын разӕй второй этажы. Инал ацы куыст кӕны ныр 10 азы. Йӕ тыхтыл науӕрдгӕйӕ чысыл цӕхӕрадоны кусы хсӕвӕй-бонӕй ӕмӕ йӕ куысты фӕстиуджытӕй рухс кӕны адӕймаджы зӕрдӕ. Ныридӕгӕн райста йӕ фыццаг тыллӕг дӕр. Афӕдзы мидӕг ӕртӕ хатты райсын байдайын урожай иуедӕй. Семин уалдзӕджы бойтау фӕззӕджы бойтау зелень. Мӕ цӕвыже апрелы февраль тетты уӕй кӕнын байдан. Стӕй та ныссӕзын уый фӕстӕмӕ мӕнӕ ерын. Инал мад ӕмӕ фӕуӕй кӕны джитъри, пъамидор, цывзы ӕмӕ ӕндӕр алыхуызон халсӕртты садзӕнтӕ. Афтӕмӕй не мбӕстӕгтӕй алкӕмӕн дӕр фадат ис уымӕ хӕдзармӕ бацӕуа ӕмӕ асламӕй балхӕна хӕрзгъӕд ӕмӕ ӕнӕниз садзӕнтӕ. Цотиты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Цхинвайлаг футболон командӕ «Спартак» фӕуӕлахиз йӕ радон хъазты. Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты фӕндзӕм туры цхинвайлӕгтӕ фембӕлдысты дзӕуджыхъӕуккаг «Автодоримӕ». Хъазты фыццаг ӕмбисы «Спартак» ӕмбылды кодта 1-0 хыгъдӕй, фӕлӕ хуссарирыстойнаг футболисттӕм матчы дыккаг хайы бантыст ныхмӕлӕууӕджы къулдуары дыууӕ пуртийы бакъуырын ӕмӕ сӕ 2-1 хыгъдӕй рамбулын. Мы играли с очень хорошей командой, дисциплинированной и одним из лидеров с Автодором Владикавказ. Их тренер Роберт Бейтаров в прошлом игрок Спартака Алании. А по игре хочется сказать то, что наши ребята вышли в хорошем настроении, так как получили новую форму. Играли в новой форме вот первую игру вот эту с Автодором. Но по ходу, проигрывая со счетом 1-0 в первом тайме, все-таки вышли во втором тайме и опять-таки показали свой характер. И выиграли со счетом 2-1. Сначала Алан Каджаев с 11-метровой отметки забил с пенальти мяч, а потом Руслан Пухаев завершил красивую комбинацию после передачи из Руслана Кабулова. И выиграли со счетом 2-1. Сейчас мы единственная команда, которая идет стопроцентным запасом. Идем на первом месте также. Хочется сказать по позапрошлой игре, то, что мы играли со «Спартаком», они нарушили регламент и сейчас эту игру перенесли наперед, и эта игра будет переигрываться. И в отдельности еще хочется поблагодарить хороших людей очень, которые нам выслали с Москвы мячи, форму, манишки, фишки. И огромное им спасибо за это, за то, что проявили такое внимание. Следующую игру мы проводим 19 мая, проводим также с одним из лидеров, играем с Ардоном. И эти очки нам очень нужны, как воздух, чтобы от преследователя оторваться хотя бы на немножко, так как мы на этот сезон ставим большие задачи и боремся за чемпионство. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22 ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23 ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.